Mbeta Nicholas Chabari. Nabo maabisa ba borithi ni barikitie gwikua kiri munda jwa rais wa au kabere Uhuru Kenyatta, juria jurethiritwe jukithukirwa ntuku ya iguru ni antu. Kagitene o kau nabo atongeria ba kindini ni bethiritwe bakiuria Rais Ruto na Raila Odinga gukara nthi na kwaraniria. Na kagitene o kau kinya bethirwa bakiuria rutere rwa Azimio rwithirwe rukithiria mantu jaja jegie maandamano. Kagitene o kau ni bethiritwe bakimenereria uria kanisa na kinya musikiti jurethiritwe ikithua ntuku ya igoro ntere cia Kibra, na kuuga untu bubu bwomba kureta kinya mpathu nkuruki gatigati ka antu. Ni barabara nene Eastern Bypass, kilomita 5 kuma Kamakis. Mbere na kukinyira kilomita 6, riera na mwerere jwa ntuni aja jwina mwanya. Rutere rwa umotho, miti ya mabauti iria ndithingatene miraini ina mwanya jumunene mono ni rutere rwa urio. Juju iju, munda jwa family ya Kenyatta Northlands, rutere rwa Ruiru, na aja nio inyangi barakobora ithienke, batonyera ntuku igoro. Wathongira ndene naku, metho jaku gokwi na uraja ni nya waramu jatiremwa kwithirwa jaikuchirwa ni ntabariko imeia iria iratemekere ntuku igoro. Miti imwe iragitwa na ibanga, yo ni iri nene, rikimire niki kiria kiratigirwa antuni aja ni nyingi, ikagitwa power saw. Na beethiria buru, miti nkuruki ya eka 2 nirarikwa ithukieni. Na amwe akurika miti, kwambiria gwaka nyomba, enyangi barakijirie nya antuni aja, na bambiria kugana munda, karo cicikene na ruthiomi rwa Gikuu ja plot maguta maguta. Jeje nandi irari plot ya muntu umwe. Gukia, karukiri gataitiri, itengo mwanya bia polisi bikinyire antuni aja gwika ukaria, na kagitene gaka, irio ariti ngugi ba Northern bakinyire antuni aja, bamomora tunyomba turia turari tugwakwa mabati. They are celebrating their success. Kwa sababu kitendo kama hii, kama unaisifu, ni kuonyesha you are behind it. Lakini ni vizuri wajue, ile yote utafanya, unafanyia binadamu katika dunia hii, hata wewe utakuja kufanyiwa. Tayari wako na hati ya miliki ardhi hii. Hii si kitu ambayo imechapishwa jana, ambayo inaonyesha ya kwamba mtu amekipewa hii, yeye sasa ilikuwa ni shamba yake. Wanakata, kila mmoja anapewa yake, anapewa yake. Hii ni njama mbaya sana ya unyakuzi, mpaka ilaaniwe kabisa na Wakenya wote. Ngaruko wingi nio gicigo bunge gia Kibra ja Nairobi, nturene Olympic, Odinga na Njuri bakwebera ruki rwa gukira ntuku enarua ndwendini ni irere. Kanisa ya PCEA na musikiti jwa Nubi bionthe birukira gukira biithitue. Nteere icio ijiri, rutere rwa thirikari Kenya Kwanza na rutere rwa uregani na thirikari Azimio, mwankira nandi, uturi ruretikirwa gwaikwa raoma no korotanira, benderete korotanira. And we want to put it clearly, this is a criminal enterprise organized, perpetrated by those who are in authority and high or holding senior positions in this regime. Buu bwa kenda nabu bwekwa bwikinyira, utumwa family Kenyatta mwankira thai araciumira kwithirwa akiariria untu bubu. Ndenge, kinya rutere rwa thirikari, batirethirwa beciumiria, bauga bethirwa bakethirwa begwata enyangia baria barekire asara guntu guku. Aria mpandirite maguru jakwa igatigati ya kithaka kiria kiraringirwe mwanki ntuku ya igoro, na kwaria ma bionthe biria bincigiritie kagitene gaka, utigio ki mwoyo, ni nto birunguri, raomene ni kithirite kirorang'i rwa ukaria, babaingi bakiura na barari, ntamiji itemeka ntuku ya igoro. Nkiripotera Ntoshero TV kuuma ja Ruiru, Kiambu County, mbita Boniface Mongera.